Abasetyhini bayabongozwa ukuba bangabalahli abantwana abangabafuniyo, koko babanikezele kwimibutho efanelekileyo ukuze bathathwe ngabantu abafuna ukuzikhulisela bona. Umbutho wase Rhawutini ongenzi ngeniso uthi landile inani labantwana abathiwa tyaa. Amaqabane athandanayo esinye avule intliziyo zawo anika ikhaya umntwana oneminyaka 2. Usihle nosenzo basanda kutshata bebelangazelela ukuba nomntwana bagqiba kwelokuba bafake isicelo sokuzikhulisela umntwana ongengowabo. Le nkqubo yaqala ngo-2017. NgoFebruwari walo nyaka ekugqibeleni babalwa ngonyana ogama linguthingo elithetha ukuthi i-rainbow. He brings joy to us and we give joy to him. So there is nothing that I can say is out of the ordinary. We are just a family. Baninzi abantwana abalindele amakhaya anothando nenkathalo. Umbutho wesisa eRhawutini wenhlalontle yabantwana uthi baninzi abantwana abalahlwayo ngoomama babo. We've had an increasing number of children who have been abandoned. We have a minimum of around about 5 children who are abandoned every month. Amakhaya amabini ekugcinwa kuwo abantwana abalahliweyo Princess Alice bangamashumi-31 abalindele abazali abanokubakhulisa, kodwa le nkqubo ithatha ixesha elide. Kodwa usihle nosenzo bathi iziqhamo zingaphaya kokuqondwa. Adoption is a long process. It needs patience, but if you know your ultimate goal, it is a wonderful, fulfilled, blessing journey. Abo bakhulelweyo nabafuna ukunikezela ngabantwana babo kufuneka baxelele ikliniki yabo okanye isibhedlele kwangexesha.